parking place? No. Dai che ripartiamo. E poi le donne di servizio che vengono adesso sono quasi tutte laureate. Tutti, no, no, tutti, ma non esagerare.